Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna. Gracias por ver estos videos. No se te olvide, subscribe, dale like, thumbs up. So this is the adventures of Poppy. Hola mis amigos. Recuerde, sigue mi canal, dame like, thumbs up, Oh no. suscríbete y hazlo share. Me la hagas zoom. Estamos un día de campo, bien hermoso amigos. Miren nada más, qué hermoso tenemos el paisaje. Ahorita vamos a ver si salen los conejos. Sí, amigos. Sí. Miren nomás. Estamos. La que está filmando es la niña sin rostro. ¿Sí? Oh no. Estamos. Son las 6, 7 de la tarde. Está oscureciendo. El bosque está precioso. Ah, mira, patrocíname. Mira nada más. Qué bonito, mira qué bonito paisaje. Ustedes quisieron ver la naturaleza como estaba. Yo estoy de campo. Aquí está. ¿No? Aquí estamos. Y seguimos nosotros filmando. Miren nada más. Chequen esto. Miren. Miren qué bonito. Oh, está precioso. Mire aquí. Mira. ¿Cómo me veo? Ash, ese borracho está hasta la madre. Súper excitado. Mira cómo está. Aquí tenemos un río, miren, qué bonito. Mira arriba. Qué precioso, amigos. De veras, la vida es preciosa. La señora sin rostro se cayó. Claro que sí, mis amigos. Miren nada más. Qué hermosura, mira nada más. Aquí estamos en el río, así como en el pueblo. Agua cristalina. Miren. La niña sin rostro. Casi está oscureciendo. Miren nada más, qué hermoso. Bueno, nosotros continuamos con nuestra travesía. Vamos a ir un poquito más para arriba. Y tú estás filmando el suelo. No importa. Yo lo hago. Ahorita. Ya. Siempre quise hacer esto, amigo. Para que no me caiga. Con esta travesía. Ya vamos perdiendo la panza. En un momento regresamos. Pausa. Claro que sí, mis amigos. Bueno, aquí estamos nosotros. Estamos haciendo algo nuevo. Espero que les guste ese paisaje. Miren nada más qué hermosura. Estamos aquí, como verán, estos son puros pinos de hace, no sé, unos 400 años a lo mejor. Aquí tenemos un arroyito. Este arroyito viene del cerro, sepa Dios de dónde, pero está muy lejos del pueblo donde vivo. Miren nada más qué hermosura. Miren esos árboles. Aquí el agua está más tranquila. Aquí estamos pero bien contentos por esta naturaleza. Next 3.5. A third. Vamos aquí con la señora sin rostro y los niños sin rostro también. Bosque, patrocíname.
Por acá ya se encuentran las cabañitas. Están las cabañitas ahí. Miren nada más, si pueden ver. Ahí son unas casitas que están aquí. Están otras casitas por acá. Lejos de la civilización. Pero esto está súper hermoso. Ven, esas casitas están ahí. Están para acá otras. Estamos ya por acá llegando unos arbolotes aquí. Bueno, voy a seguir transmitiendo un poquito más, mis amigos, a ver qué tal podemos encontrar para acá. Pero aquí está esto, miren. Y aquí está un puentecito. Y esa va para arriba. Ah, ¿qué calles? ¿Iremos? No. Mejor no. Voy a echar los perros. Luego. ¡Ay, me encontraron! Ah, yo quería hacer del baño. Nunca me dejan en paz, amigos. Híjole, ya uno no puede hacer ni el baño en el monte. ¿Por qué? Ay, me pegué. Pero aquí está bien chido para hacer el baño. No es cierto, mis amigos. Estábamos escondiéndome. Estaba de high and seek. ¿Qué andas haciendo tú? Así terminamos este video, mis amigos. Espero que les haya gustado. Recuerda, sigue mi página de YouTube, Club Dinastía Nava. Dale like, share y suscríbete.